Chinram Au Aw a rak ngaitu pawl nan zaten cibai. Tui caan khalah August ni 30 Zarhte ni zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl cu MDF le CDF Mara karlak remnak um thei dingin AA pawl in a rang thei bikin Mara hmunram suahsan uh tiin CDF Mara in thu an suah. Tamu ah rukru an tam, thil mankhung lawng si loin vok pawl tiang an ru. Kum 18 kim zo pawl lawng ralkap ah kan la ding tiin NUG in an phuang. Yiphiu peng do awknak ah Kawl ralhrang lam ihsin 34 an thi. Sakai peng ah ralhrang panga an thi. Dimosu le Pharusu peng do awknak ah Kawl ralhrang lam ihsin 20 lenglo an thi. Thailand ah Myanmar mi 52 an kai timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. MDF le CDF Mara karlak remnak um thei dingin AA pawl in a rang thei bikin Mara hmunram suahsan uh tiin CDF Mara in thu an suah. Chin ramkulh thlanglam Mara tlangtluan ih umhmun khuar CB sungtel MDF le CC sungtel CDF Mara pawl karlak mah le mah buainak ah CDF Mara lam cun MDF thawn kan karlak ah remnak um kan duh ih MDF lam in raldo bawm ding an sawmmi AA pawl cu a rang thei bikin Mara hmunram suahsan dingin kan lo theiter a si, tiah thu an suah. Mara hmunram ah hin MDF le CDF Mara cu rallam le ramkhel thu hmuh thiam awk lonak an neih ruangah kap hnih karlak kap aw ringring an si. Kan dung July ni 14 ah khan MDF le an ṭuanpi pawl in CDF Mara headquarter la dingin le CDF Mara thianfai ṭheh dingin raldonak an fehpi ruangah tuini tiang kah awknak a dai thei hrih lo ih ni 40 lenglo sung an kap aw rero zo, tiah CDF Mara in tuini ah thu an suah. An thusuahmi ahcun CDF Mara cu Chinland Council sungtel kan si ih Mara hmunram sung ih thil cangmi kah awknak ah hin Chinland Council ralkap pawl kan sawm lo ih a bawm khal in bawm lo. Asinain MDF cun AA pawl an sawm ih ralkap thazaang tampi thawn raldo an bawm aw. Hitivek cangvaihnak hi cu tlangpar hriamkai EAO pawl in kan tuah dingmi a si lo ih Mara hriamkai pawlkom pahnih karlak ah buainak lawrtertu sawn si. MDF le CDF Mara karlak ih remdaihnak um theinak ding hrang remnak palai pawl in vei tampi thu an relpi rero zo nain AA ralkap pawl in Mara hmunram ah kem an tuah ih raldonak an fehpi ruangah tuini tiang remdaihnak um thei taktak lo. Curuangah AA ralkap pawl in Mara hmunram ah raldo cawl in MDF le CDF Mara karlak ih remdaihnak um theinak ding hrang a rang thei bikin Mara hmunram suahsan uh, tiah CDF Mara cun an thusuahmi sungah an tarlang. Tamu ah rukru an tam, thil mankhung lawng si loin vok pawl tiang an ru. Sakai ramṭhen Tamu khuapi ah tu hrawng ihsin rukru an tam deuhdeuh ih thil mankhung lawng si loin vok pawl tiang an ru rero thlang, tiah Tamu ih um pawl in an sim. Kan dungkar ah khan bazar veng ah motorcycle ṭhenkhat le vok inn sung ih khummi vok pawl tiang an rak ru. Motorcycle a hlohnak cu bazar sung thler sarihnak le thler riatnak ih ta a si. Motorcycle pali lenglo a hlo tiin an rel. Bazar sung thler 12nak lam khalah vok awt sung an retmi vokte pawl an hlo. Mi tam sawn cun kan vok a hlo tiin an rel. Dawrkhan pawl khal an bauh. Tu hrawng ihsin rukru an luar deuhdeuh, tiah Tamu ih um tualsungmi pakhat in Zalen Media a sim. Cuih tlunah Tamu khuapi Buchuk Aung San lamzin Bualrawn ih um dawrkhan pawl khal zan ah an rak bauh. Tamu ah hin zan nazi 8 hnu cun mi veivak an um nawn lo ih misual rukru le damiah pawl in remcang ah la in duhtawk an cangvai, tiah khuami pawl in an sim. Hitivekin thilri an hlo rero ruangah ṭuanvo neitu hnenah an hek nain tu tiang misual pawl an kai thei hrih lo. Tamu khuapi ah hin ralkap kawngsil in zanvah awi lo curfew an suah nain thil hlo le inn bauh dawr bauh pawl cu a tlangpi thu in zan lawnglawng ah a si, tiah khuami pawl cun an sim. Kum 18 kim zo pawl lawng ralkap ah kan la ding tiin NUG in an phuang. NUG acozah humhimnak zung hnuai ih PDF battalion pawl ah kum 18 kim zo pawl lawng ralkap ah kan la ding tiin NUG acozah humhimnak zung in mizan ah thu an suah. Kum 18 kim hrih lo nauhak pawl cu PDF ah an lut thei lo. NUG acozah humhimnak zung hnuai ih PDF battalion pawl ah kum 18 kim hrih lo nauhak an rak um pang asile nu le pa hnenah apkir salnak, tlawng an kai thei dan ding ṭuanvo neitu pawlkom pawl thawn tawlrelsak an si. NUG cozah humhimnak zung in 2024 March ni 9 ih thusuah an tuahmi ralkap lak dan ding thu ah kum 18 kim zo pawl lawng ralkap ah lak an si ding tiin dan an tuah cia zo. Curuangah cuih dan thlun cio ding khalin NUG in an forh ih dan buartu pawl cu ralkap dan vekin hremnak pek an si ding tiah an thusuahmi sungah an tarlang. Yiphiu peng do awknak ah Kawl ralhrang lam ihsin 34 an thi. Tanintai ramṭhen Yiphiu peng Seingsu khua kiangah tualsung hriamkai pawl le Kawl ralhrang pawl an kap aw ih Kawl ralhrang lam ihsin 34 an thi tiah NMSPAD RMA in mipi an theihter. August ni 28 zinglam nazi 10 hrawng ihsin sun nazi 1 hrawng tiang Yiphiu peng Seingsu khua kiangah hmunram nor ih lut Kawl ralhrang pawl le tualsung hriamkai pawl nasa ten an kap aw. Kap hnih do awknak nazi 3 sung an rei ih Kawl ralhrang lam ihsin 34 an thih tlunah minung 10 lenglo in hriamhma an tuar. RMA lam ihsi khalin paralṭha pakhat in ram le miphun hrangah a nunnak a hlan ve ih paralṭha pathum in hriamhma an tuar. Yiphiu peng sung hmunram nortu Kawl ralhrang pawl le tualsung hriamkai pawl karlak do awknak sosang vivo lai thei tiah RMA in mipi an theihter. Kan dung August ni 22 khalah khan Yiphiu peng sung hmunram nortu Kawl ralhrang mipum 100 rual le RMA ṭangrual pawl karlak nasa ten an kap aw zo ih hi ṭum khalah Kawl ralhrang lam ihsin minung 10 lenglo an rak thi. Hi raldonak pawl cu RMA ih Yiphiu peng battalion paralṭha pawl le an ṭuanpi pawl in ṭangrual ih an rak do khawmmi a si. Sakai peng ah ralhrang panga an thi. Sakai ramṭhen Sakai peng Yungpinkan khua ih umhmun khuar Kawl ralhrang kem cu mipi ralkap pawl in an va kap ih Kawl ralhrang panga an thi. Ralkap thilri pawl an long ngah tiah Phoenix SGG ṭuanvo neitu in a sim. August ni 10 zinglam nazi 5 le minit 30 hrawngah khan Sakai peng Yungpinkan khua ah mipum 40 hrawng thawn ṭanhmun khuar ih um Kawl ralhrang kem cu mipi ralkap pawl in an va kahmi a si. Hi do awknak ah Kawl ralhrang lam ihsin minung panga an thi ih hriamhma ngah khal an tam. Ralkap thilri pawl khal mipi ralkap pawl in an long ngah. Kawl ralhrang 40 hrawng in an um cilhmi a si. Kawl ralhrang pawl cu an zaten an tlansia thluh. Hriamhma ngah hi 15 hrawng an kim ding, minung panga an thi. Kaih ngahmi cu kan nei lo, meithal khal kan ngah lo, thilri pawl lawng kan long ngah, tiah PDF hotupa in a sim. Hi raldonak cu Phoenix SGG le an ṭuanpi pawl in ṭangrual in an domi a si ih thi le hliamtuar um lo ten dung an sip thei thluh sal. Dimosu le Pharusu peng do awknak ah Kawl ralhrang lam ihsin 20 lenglo an thi. Karenni ramkulh Dimosu le Pharusu peng sung hmunram nor ih lut Kawl ralhrang pawl cu Karenni mipi ralkap ṭangrual pawl in nitin an rak do ih Kawl ralhrang lam ihsin thi le hliamtuar an tam. Ralthuam khal ṭhahnem zet an long tiah PDF palai in a sim. Tulai do awknak pawl ah Kawl ralhrang lam ihsin minung 20 lenglo an thi ih meithal zun 10 hrawng an long ngah. Hotu lam in felfai sawn in thusuah an tuah leh ding. Ralkap Kawngsil in Dimosu peng Thului Bila khua le Pharusu peng Nguiṭawng khuathar lamah hmunram an rak nor ih Karenni mipi ralkap ṭangrual pawl in an rak do khawmmi a si. Tu hri ahcun kap aw rero lai kan si. Curuangah do awknak thuhla pawl cu tarlang a ngah hrih lo, tiah KNDF ṭuanvo neitu cun a sim. Kan dung August ni 26 khalah khan Nguiṭawng khuathar lamah ralkap kawngsil ih drone pahnih an kahsiatsak zo. Dimosu peng ihsin Pharusu peng lamah hmunram nor ih lut Kawl ralhrang pawl khal August ni 25 ah an rak kap ih ralhrang pathum thi in paruk hrawng in hriamhma an tuar, tiah raldonak ih tel PDF pakhat cun a sim. 2023 kum November thla ihsin mipi ralkap pawl in an phihcatmi Luaikaw, Dimosu, Pharusu lamzinpi cu control sal thei dingin ralkap kawngsil in hmunram rak nor an si. Tui August thla thawk ihsin Dimosu peng hrambun Khalaya 102 le Khamaya 427 battalion pahnih kommi ralhrang ralkap mipum 300 rual lai in Dimosu khuapi sung an luh ngah hnu Pharusu peng lam tiang hmunram rak nor an si. Pharusu peng ah hin ralkap kawngsil ih number 14 training tlawng Khamaya 531 Battalion le Khamaya 428 Battalion pawl an um. Thailand ah Myanmar mi 52 an kai. Thailand ah Malaysia feh tum dan lo ih lut Myanmar mi 52 cu palik in an rak kai, tiah Thailand media pawl in an tarlang. Tuihni August ni 30 Thailand caan zinglam nazi 2 le minit 30 ah khan Thailand ram Kanchanaburi pengkulh sungah Thailand palik pawl in duty an vah lai ah rinhlelh kai mawtaw pakhat an hmu. Cuih mawtaw cu thilri tam tuk phur vekin a um ruangah cekfelnak nei dingin an colhter. Asinain ding duh loin a tlantlang ih lamzin ah an kai ngah thei sal. Cutin mawtaw sungah dan lo ih lut Myanmar rammi 52 an kai. Kaihmi pawl cu mipa 37 le nunau 15 an si ih Yangon ihsi ra an si. Thailand Myanmar ramri Phaya Tung Su ihsin Thailand ram Kanchanaburi pengkulh sungah hramlak zin le lawngto ih ra lut pawl an si. Myanmar rammi pawl cu Thailand ram ihsin Malaysia feh tum an si ih puaisa hnenah minung pakhat in Thailand tangka 15,000 ihsin 40,000 tiang an pe. Kaihmi pawl cu Thailand palik in ṭhaten thusuhnak an nei ih Thailand ram ah dan loin a thup thelut an rak si. Curuangah hremnak pek an si ding ih Myanmar ram ah an kuat tlung sal ding, tiah Thailand media cun an tarlang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Thaizing ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.